decót furaiyum añára Ruáingga zatir fóta. Mura haçi giradot ki Allah, Ruáinggare hom sinor falla. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 20 tarík Novembor 2024, buidbar. Duniya bórot asé dé tamám Ruáingga bái boináin beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Aijjar hoikkán bicí zoruri hóbor. Ehón ehón Arkanor mazé zalem terrorist Mog bagi adde militarir dormiyanor mazé bári larái soledde, inor mutallek foila hóbor óilde, goto háilla zuúror baade lóti háñzoinna 3:30 baze fán foijjonto Mongdur uttore Bolibazar eleka, ziínor mazé zalem terrorist Mog bagi ókkol táito, yar age militari kaunsilor nemre gáñthi ókkol accíl, héndilla dhoóñr dhoóñr sekké ókkol. Yar baade militari kaunsile laráir zet pilin loiyaré ar Y-2 12 loiyaré hámla goijjé dé sairgán zagaré nicána banaiyé. Héçe bútore Mog bagiye rakíto dé laráir sóru samanor gudam ókkol, yar baade Mog bagi tákito dé gór ókkol, iínoré nicána banaiyé dé éçe takriban 128 zon foijjonto Mog bagi hálak óiye ar 205 zon foijjonto bári zohóm óiye dé yían local reporter de ar Mongdu Daily Newsot leikké dé ettú zana giyé. Yar baade aró kessú Mog zati ókkoló nuksan óiye, ar Mog zati ókkol zaga eleka híinottú dóin mikká adde uttor mikká zargói dé héndilla maincé hotábattára fusár loiyé dé héndilla reportó faa giyé. Yar baade arókkan ferecanir hóbor de, héçe kessú zalem terrorist Mog bagiye Ruáingga ókkolóre kuli goráibolla ar dóri nizai raikkíl dé héndilla kessú Ruáingga ókkoló zane mara giyé dé héndilla ekkán afuwa hóboró niyolodde asé, ziyánor mutallek ehón foijjonto konfarom zana no za. Óit fare elekar beci issá reportottú óide híyano zana zar. Héndilla aró Mog bagir boro boro adda ókkol ziín raikké, héndilla Bolibazar óti ar Foirabazar óti, Nappur óti, aró oinno oinno zagar mazé héçe ziín Ruáingga ókkol bondi gorí raikké dé, óiya noóiya elzam di híin óti ar kuli goráibolla dóri nigiyé dé, ar fottí farattú 10 zon fañs zon magiyaré nigiyé dé, héndilla manúic ókkol, héndilla zaga ókkolot raikké dé yíanolla beci issá óibo dé híanoré sobut der. Yar baade aró giyói dé raitor thaimor mazé Mongdur thoónot ar thoónor atarafor mazé becá bicí dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol maijjé dé asé, ar raitor 3 baze dé tunor mazé zet pilin uçíyariyó takriban duwá foijjonto dhoóñr bom maijjé dé yíano hóbor faa giyé. Aró héndilla doriyar mazé asé dé nebittúyó dhoóñr dhoóñr loinca ókkol zaga zaga nicána banaiyé dé yíano hóbor faa giyé. Ar ehón lotiyaré hoddúr nuksan óiye, hon hon zagar mazé foijjé yían konfarom hoói nofailleyó, ekkán hóbor ódode Mongdur thoónor atarafottú niyolodde, ziín 3 mailot adde héndilla Mog bagi ókkol táke dé adda ókkolor mazé yar age zendilla Ruáingga ókkolóre bondi gorí raikkíl dé gór ekkánor mazé dhoóñr zet piline mariyaré becá bicí Ruáingga ókkol cóhid ói gílgói, héndilla goto raitteyó arekkán gór ziyánor mazé Ruáingga ókkolóre Mog bagiye bondi gorí raikké ar Mog bagiyó táke, héndilla góror mazé nicána banaiyé dé woktór mazé dhoóñr nuksan óiye héen hoiyó hóbor ekkán niyoler, ziyán ehón foijjonto konfarom faa no za. Yar baade dusra zoruri hóbor óilde, zalem terrorist Mog bagiye militari kaunsilottú fiça háile ar militari kaunsile Mog bagiré zaga zaga nicána banai nuksan goillé mottor e zalem terrorist Mog bagiye Ruáingga ókkolóre nuksan goré, zane male óti. Héndilla aijja hoiyek din lóti óiye dé Mongdur thoónot ar Mongdur thoónor uttor dhákottú zaga zaga Mog bagiré militari kaunsile zet pilin loi nicána ókkol banadde. Yíanolla bóliyaré Ruáinggar ehón zane male nuksan ókkol bec gorér. Héndilla goto háilla Mongdur thoónor bútore asé dé 3 lombor rekuwar mazé oin diyaré Ruáinggar gór duwar ókkol nuksan goríyaré furai féladde héndilla uggúa bidiyo intanetor mazé bairal óiye. Ziyánor mazé Ruáingga ókkol asé Háirfara, Acíkkafara, Lobboza, héndilla Sórfoddibil, yar baade Zammoinna, iínottú Ruáingga ókkole lagatar dekér. Mongdur thoónot adde thoónor atarafor mazé raite dine lagatar militari kaunsile Mog bagiré zaga zaga nicána banar ar Mog bagiyó nisor larái ze honó woktór mazé 10 minit ya 15 minit héndilla larái ókkol goré, yar baade dái zagói. Hén halotor mazé asé dé yíano elakar maincé dekédde reportottú zana giyé. Yar baade zoruri hóbor óilde, zalem terrorist Mog bagir midiya Nerenjerattú goto háillar hóboror mutallek ekkán hóbor leikké dé, ziín militari kaunsile jet plane loiyaré hámla ókkol goijjé, iín Mog sibiliyonor uore goijjé dé, héçe bútore Ruáingga ókkoló asé, endila sai sai nicána banaiyé dé hoiyaré uggúa vidiyo fail Mogor midiya nerenjerar mazé tuillé. Ar vidiyo fail íbar mazé edit goríyaré hé hono hon ottú jet plane loi maredde endila sino ainné. Yárbaade lekédde, Mongdur uttore Ngakaka konair mazé militari kaunsile ottú jet plane loi hámla goijjé dé éçe becá-becí sibiliyon ókkol nuksan óiye dé yiánoré leikké. Yárbaade aró zalimi gorí leikké dé, ehón militari kaunsil adde Ruáinggar fridom faitare hás gorí Mog bagir loiyaré zaga zaga mukabela nicána ókkol lagatar gorát asé. Héçe bútore ziín Mog bagiye kobza goijjé dé eriya, zaga ar gáñthi ókkol asé, híinoré nicána banaiyé dé. Héçe bútore bazar óiti ar pablik táke dé endilla fara elaka óiti endilla sairgán zagar mazé nicána banaiyé hoiyó Mog bagir midiyar mazé óiya noiya propaganda hóbor ókkol lagatar lekát asé. Héçe fúañti aró zalem Mog bagir midiya DMG mazé yó ehón musolmanor dhái loi adde ar militari loi miliyaré lagatar Mog bagi ókkoloré nicána banar, raite dine Mongdu elakar mazé larái jong ókkol sola roiyé hén hoiyó dhoilla bodhoilla hotá óiya noiya jútha lekíyaré duniyar muúntu jútha hóbor ókkol duniyar muúntu diyat asé. Héçe bútore Haindafarar Themma, Ngakaka, Nga óiti aró endila oinno oinno zaga ókkolor mazé ehón Ruáinggar militarir musolmanor 400 foijjonto fóuj ókkol asé. Hátiyaror dhái loi militari loi lagatar zaga zaga mukabela ókkol gorát asé hoi noiya zalimi elzam ókkol lagaiyaré Mogor midiyattú lagatar uskai diyat asé. Yárbaade zoruri hóbor óiye dé, Busidongor lamar hissát asé dé hoiyekkán fara, ziín yar age zalem terrorist Mog bagiye Ruáingga ókkoloré tulí félai baade kobza goríyaré raikkíl, ziínor mazé wafes nizor farar mazé Ruáingga ókkoloré zaito nóde. Héndilla hoiyekkán farar mazé ehón manúic ókkol zaito dibolla Mog bagiye aijja hoiyek din lóti óiye dé mitin ókkol gorér. Héçe bútore Busidongor lamar hissár mazé asé dé Ali Cong lóti loiyaré aró hokkán fara, hokkán farar manúic wafes nizor farat zaiyé faijjé Mog bagir loi ettefak gorí, ar hokkán farar manúic ehóno zai nofarér. Ítarar loi goto 2 din age lóti Mog bagiye mitin ókkol gorér, héçe haráhari diyé dé Ruáingga ókkole uggwá óicore mugiri loibolla buliyaré ekzone bec Mog bagir loi tabbegiri goríbou hoiyaré wada ókkol der, híyattu aró bicí aró zone der. Hás gorí óicore uggwágiri hamolla buliyaré haráhari diyaré ehón eddúr foijjonto challenge óigiyoi goi dé, foittó din fottí minite minite raite dine endilla hóbor ókkol tuáñrar hañsé diyat tágiyum hén hoi óicore mugiri loibolla kucíc gorédde éçe ekkán noiya hamó gorédde, hodé zeéñtte éçe Ruáinggar fridom faitar ókkol aiyé ar hítarar loi hone taallukat asé, tarar loi hone bortau goré, iín beggúlun tuáñrar hañsé hóbor ókkol foóñsaiyum hén hoi hoiyek zone ehón uggwágiri loibolla buliyaré tíaiyé, tarar dormiyanor mazé nobonar mazé ehón foijjonto guñça farar manúic nizor farar mazé zai nofaré. Iín óiye dé Rong fara adde Raimma fara, yárbaade oinno farar manúic ehón nizor nizor farat nizor nizor góror mazé zaiyaré gúnzar goi. Ehónor woktór mazé yó Ruáinggar koumi kalcar, koumi biyaram, tabbegiri gorá, jasusi gorá, yíanor adot félai nofarér. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, Bangladecór ehónor nuwa hókumotor edvaizar Daktor Yunus. Hókumote Ruáingar mamalalla buliyaré mustokil uggúa namainda banaiyé. Mustokil namainda íbar nam óiyede Kholilur Rahman, íba óiyede Dhahar mazé asé dé East West Universityr professor. Ar híba uggúa endila taalim yafta, tojrubagar coksiyot dé, ziba Bangladecór mazé ala torwore zana za. Yárbaade aró 1983or mazé íba Bangladecór torfóttu mustokil uggúa UNor namainda yó accíl. Fúañti UN Assemblyr mustokil uggúa hás mustokil uggúa membar ó accíl dé, yíano hóbor mutabek zana giyé. Buzóiya Rohingya bái boinain beggúnore assalamu alaikum.